Бисмиллахир-рахманир-рахим. Тахана 25-гӀа декабрь ду, 2020-гӀа шо ду. Иштта вай диаспора бина балха лаьцна дуьйцуш дистхир ду вай даим. Ӏадлан, дийца иштта тахана бина балха лаьцна. Дийца, да? Тахана цхьа жима хӀума дан делли вай кхунна. Гардинаш хилчахьана. Кхидерг шадерг долуш дара кхузахь. Тахана хӀорш дӀаэцна Делан пурбанца. Маьждиг чуьра дӀадуьйладелла. Кху чу хӀара бос беш нисъелира вай. Кузах тера вай йогӀуш мел аьлла. Цхьаберш боху, жалюзаш лууш бара, ну, ара а ву жалюзаш хилча. Шина агӀор дика хир яц аьлла, гардинаш а дойла хилира. Иштта хӀинца бухалара электроканалаш дац, уьш а обновить дичахьана тӀаккха. Вита кхин гӀула хир ду. ХӀинца уютно хаза. ХӀинца хаза ду. Порядок йолуш хаза. Хьан веанчу ламаз дан, деша лаа хьан меттара куьзга вайна. Вай бусалба вашас делла. Доскаш хӀара цхьаъ дӀатуьйхи вай шолгӀаниг. Цхьа гӀирс тӀе ца тоьъна диси вай таханен. И дӀа а вуьдур ду вай хӀокху чохь. Иштта цхьа корка хьеха, урок хӀума яла. Аьтто хир бу дополнительно классам. ТӀаккха цхьа шина дешца оха маьждиг чохь дина долуш долу белхаш дийцан цхьа. В общем, хьалаьцча дац. Белха кху чохь дина бохуш массарна суьрташ яа гам гиний. ХӀара тхьовдийра хӀара. Чу ехкина йолу хӀара кӀай хӀумаш хийцара вай, тӀаккха и лампанаш яра цхьа разброс дӀасакхиссина. Цхьа и болх беш ца беш, уьш а иштта цхьа ваьлла, ниса а йина шина агӀор. И яхарг дӀа а йоккхуш, иштта и хӀума а дина уьш. ЦӀеннаш а йоцуш, и тӀаккха и до вентиляционный хӀумаш цӀанна а еш. Цхьа жима совнах долу серий хӀумаш дӀа а йоккхуш, и дира вай. ДӀадолахь а, и пен букъ дӀатӀавужу шел ца валийта. Чу и стекловаташ и пен дика бира вай. ДӀадолу и пен бина, вешалка, тӀаккха хӀокху бух отапливающий пол, хӀара куза, тӀаккха цхьацца сиркирш дина кху чу. Цхьаболча. Иштта хаза, тӀаккха совнах хьалха-м, разный кегийрхой офисный, цхьа кабинеташ ма ярий, уьш полностью юкъе перегородкаш дӀа а яьхна. Вай ма боху. Пен хӀума а еш, иштта дика хаза распределить йина вайн диа, вай класс, шокъа маьждиг долуш. Шайга цхьана тхов кӀелахь, чӀогӀа отдельно. Цига доьшучарна шайна, хӀун метте божаршна шайна а ву шайн условия. Кхидика условия. Цхьана меттехь хир ю аьлла ца хета суна. Так, клашка хьовсий вай, да, ма чӀогӀа хаза. Да, цу чу болх бу хаза биниг. Гардинаш. Цхьа жима свет бинаш аьлла. Дика ю аьлла, хӀокху чохь куза. Ма хьан долуш цхьа. ХӀа, иштта цунна съёмный материал дара вай, да? КхидӀа еш свет бинаш аьлла вай. Хьо, хьо. Маьждиг доцуш кхидӀа йолу массо а чоьнаш чу хӀара тайпа, хӀара цвет гардинаш ваьккхина вай. ХӀорш иштта цхьа кхин дика хир яц аьлла. И корашийн высоташ юста а юстина, иштта нисделли вай иза. Ӏайнаца хеда а йина, хӀинца еччина уьш. Мел чӀогӀа хьалаоьцуш, опять-таки еха нислуш уьш, метр 60 йолуш. Шена. Иштта а доцу, дукха лаха охьакхочуш йолу ехийта ша дика хир яц аьлла. Да, да. ХӀорш гӀоли хеташ иштта выбрать йина. Ша цвет а царна цигахь йолчарна юкъахь. Самый оптимальный вариант иза. А дальше, зударий ламазан чу ю хӀара. Долги и куьзга, и доска дӀатуху гӀирс ца хилла дисар вай. ГӀирс хилчахьана иза юкъе дӀатуху, а кху чохь дополнительно лаахь. Я бераш шайн лаахь тӀе къоламаш хьекха, я Ӏамо, хӀуъу дан. Дополнительно вариант хир цунах. Кхунна чу цхьа а кор ца дитар вай, одним словом, гардин ца олуш. Кху чу а ваьллина. Свеча а нисйина, уьш ду, де а, се а цхьа. Ах лечча, ца лечча, шийшта бал бар. Короче, цхьана царна е хӀокхучуьра лечча, цхьа юьйхина нисйина. Ка хӀара класс. Кхузахь цхьа старый еханаш яра, уьш дӀа а яьхна. Массанхьа цхьана тера хилийта. И гардинаш ши дахар. Ши плакат дӀатуьйхира вай. Плакат ша дополнительно вид там я? ЧӀогӀа я вид, вообще другой вид я кхученца. Походу, что кхечу кепарнаш. Цига цхьа тоьхна, вообще другой был. ХӀара доска чӀогӀа дика нисдира, кхин жимма а дика хир дара, кху чохь классик, хьажин доккха дика нисдира. Дика доска. Ша усой компьютер, хьала охьайогӀу стуьйлаш, парча диканаш, гӀанташ. Ладно, малх санна хаза. Малх санна хаза классик. Офис чу. Цара единственное обустроить иза шу. Кху чу и гардинаш ду чекхделира. А, хӀара шош яц ма, и лампанаш чу. Уьш, ецийш, царна уьш яггелчух тера ду, тӀаккха хьале хьаьжча, чу яьккхина яра ишна. Латам ца летта. Канцелярский, хӀара а хаза вай. Уборка йина, чай. Шеша. Чекх дика порядок ю кхуза. ХӀара а хӀинца отдельно цхьа токки царна ши отдельно свет ю кхуна леча, дехачо дац. Вукхунца цхьаьна яц. Общий леча. ХӀара учительский олуш яри вай. ХӀара офис, класс, может. Ух ты, Лёма, и ма чӀогӀа вахийта цо. Йо, хӀинца ча ший лета ан чӀогӀа да. Жим, жим, но лагӀи. ДӀае мега дон. Вот 19 хватит. Хватит. Ховча. Ховча иштта дополнительно. Отдельно урок шелуш меттиг бала. Ца ши встречи лаьшта. А хорша ца лечча чу ца ваьхна ца хурт бар иза. Донесир вай. Так, второй класс. Кхин видео, не? Ю, кхин видео. Полностью горбинч. Кхузахь цхьа кегий кораш дара вай маьӀ-маьӀна. Царна а хӀинца массарна гардинаш яьдда вай, эша а ца эша. Оьшуш ю, ца оьшуш яц. Ца оьшуш боху. Ца оьшуш нах чу ца йийр. ХӀокхеран шайга йиллина ма юй ду. И хӀара, хӀара класс. Кулер а вара, чӀахан дала аьлла, кхочун болх бац вайна. Свободная страна, вайна дӀакъовлуш йолуш ду-кх вай. Кху чу вай цхьа свеч, цхьа еш лечча, ца лечча, ший цхьа нийсанаш ца лечча, оттор иша нанисина вай. Шай паргӀат, шай класс чохь деша. Условия. Шай болх бан иша. Дала тӀаьхье беркате йойла, хӀун тӀаьхье дакъа мел лаьцна массарна Дела реза хуьлда. Дела мукъ лахь, амин. Цундела бераш кхана тхуна деша аьтту бацара. Я тхо цхьаьнакхета меттиг аш ца кечбинера, ца волура-кх аш тхуна. Цхьана дийна самукъадолу мах бацара вай. Дела мукъ лахь. Бераш вӀаши довзар хӀума ду, вӀаши гергарлонаш хӀума, боккхачара лелар, гергарлонаш ма лелар, дезалаш, иштта нийса ваккхар. Дуьненна хӀума даккхий вай аренца ду, вай цӀахь а дац, цундела вай бераш, вай гергарлонаш лелар деза кхуза, вай бераш лелар деза. АлхьамдулиллахӀ. Доккха хӀума дера тахана, валлахӀи, Дела ву, бакъдар ала деза тахана, цхьа чӀогӀа дийцина, паргӀато ву-кх сан, дера нохчийн мотт Ӏамбеш кхуза. И необходимый гӀазкхийн мотт, Ӏарб, Къуръан Ӏамбеш чӀогӀа, чӀогӀа дика хӀума ду-кх иза. Дера сан хӀума, Это очень редко, массанхьа суна кхуза вай мер вай дешна дина аьлла, суна хазна дахьа аьлла, цхьа чӀогӀа приятно ду-кх суна, валлахӀи. ЧӀогӀа дика хӀума ду-кх. Маьждиг ду. Рамда дика вуй, оттарчу гулдала, вайн меттиге вайн тӀаккха хӀу йиш вайн. НеӀ-маьӀна даьржина ду, всё равно цхьа вовши яха ге, йиш ца хуьлу, вочу хӀума цхьана, вай кхуза хьан веача, ша вега. Да, да, кхуза хьан веача, кхеча, цхьа метте хилча. Мы знаем, где нам надо встретиться, встретились здесь, вай гӀуллакх некъ дӀалела, да, чекхдаьккхина, всё. ЧӀогӀа са. ЧӀогӀа дика хӀума ду хӀара. Кегийчарна гайта доккха масал ду-кх иза. Да, къамел дац, нийса ду. Ну, ларичарна хаза, юха ца. Да, мо.